Nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv, tsoom viv tsoom ncaus txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau nej tseem pab nias subscribe los yog pab tiv tam kuv nyob rau saum huab saum cua. Kuv Yeej Suav Lauj muaj lo lus zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau. Cia siab hais tias hnub no los yav tom ntej yuav tau tej lus qhuab qhia los ntawm nej, thiab yuav tau txoj kev sib tham los yog txoj kev koom tes ntawm nej mus los yav pem suab. Sib ntsib hnub no, kuv yuav muaj ib zaj neej neeg los ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab xeev Loos Huab Npaas coj los tham rau peb sawv daws mloog ua ke. Zaj ntawm no muaj lub npe hais tias hlub koj ib zaug nco kuv tau ntev ua luaj. Zaj ntawm no zoo li cas thov caw peb sawv daws sib cog mus mloog ua ke. Txoj me kev sib hlub nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tsis hais koj, tsis hais kuv, tsis hais tus pem los yog tus tod tus nrad, cas ib leeg nim tau txais ib txoj kev sib hlub uas hlub hlub tsis tau, es yuav ua lub aws ncu rau txhua leej txhua tus tau ris tau ev mus txog ntua hnub nws pais. Muaj qee tus xav tsis ntxaws xav tsis thoob, coom kuaj mus txo kiag txoj sia tag nrho. Nws xav hais tias tso kiag lub ntiaj teb no tseg, ntshe tau txoj kev tshav ntuj nrig. Muaj qee tus ruam ruam ruam, muab riam muab phom tsiv tsov yus tus kheej xiam hoob qhab tag los kuj muaj. Muaj qee tus vwm vwm tsheej lawm ob peb hnub ob peb hlis los kuj muaj. Sim me neej no, peb ua tib neeg nyob hauv ntiaj teb, yuav tsis muaj leej twg khiav dhau thiab khiav dim li. Tsuas yog hais tias mas tau lub caij lub nyoog los mus txiav txim xwb. Zoo yam li tus viv ncaus no, nws zaj dab neeg uas muab tau hais los. Kuv niam thiab kuv txiv peb nyob rau xeev Loos Huab Npaas, tiam sis tsuas yog lub nroog Loos Huab Npaas xwb os. Peb kuj tseem nyob rau puag pem roob puag pem toj siab xwb. Txoj kev mus tseem yog txoj kev av xwb. Caij tsheb, cov tsheb lawv hu tsheb has nrais li tsheb xoom thiaum ntawd thiaj mus txog pem peb zos. Kuv niam thiab kuv txiv lawv muaj peb tsib rau leej ntxhais, peb muaj ob tug nus xwb. Kuv nrog kuv niam nkawd nyob tau muaj, thaum ntawd kuv twb muaj hnub nyoog yog 14 xyoos lawm. Peb muaj ib tug niam tais thiab yawm txiv nkawd yog kuv niam tus niam laus thiab txiv laus, lawv nyob rau hauv nroog Loos Huab Npaas. Kuv niam nkawd thiaj hais tias yog li yog kuv xav mus nyob mus kawm ntawv nyob rau qhov vam meej, ces kom kuv mus nrog niam tais thiab yawm txiv lawv nyob hauv Loos Huab Npaas los tau. Kuv thiaj tau ncaim kuv niam thiab kuv txiv lawv tuaj mus nyob rau hauv Loos Huab Npaas. Thaum kuv ncaim tuaj mus ntawd yog thaj tsam xyoo 1997, 98 ntawd. Yeej hais kiag hais tias thaum ntawd peb niam tais lawv yeej muaj muaj nyiaj thiab lawv yeej xav xav ua lag ua luam. Ces yog li niam tais lawv yeej ua lag ua luam txhaum kev cai uas yog ua yaj yeeb dawb ua ntej ntag. Tiam sis tsis yog lawv ua mus ib txhis, lawv tsuas yog ua ib ob npag ntawd kom lawv muaj pob peev es lawv yuav mus ua lwm tsav lwm yam lawm xwb. Thaum kuv nyuam qhuav tuaj, kuv ces npaj npaj looj tag zog li. Kuv yeej hnav khaub ncaws twb tsis tau zoo saib tsis tau muaj tsoos. Tiam sis kuv tuaj txog kuv niam tais lawv yeej hlub hlub kuv kawg li. Kuv niam tais lawv twb tsis muaj ntxhais, lawv muaj plaub tug tub xwb. Ua rau niam tais yeej hlub hlub kuv, kuv yeej muab niam tais hu niam. Ho niam tais lawv yeej muaj cov uas tuaj saib xyuas hauj lwm rau lawv. Tom liaj tom teb los lawv yeej muaj cov lawv yeej ntiav neeg tuaj ua liaj ua teb rau lawv. Ho nyob hauv tsev los lawv yeej ntiav neeg tu vaj tu tsev rau lawv tib si. los muaj lab muaj khoom loj loj nyob rau tim tab laj Hmoob. Txhua txhua zaus tej thaum kuv niam tais lawv yeej muab yeeb rau kuv nqa mus muag. Muab ces nqa rau hauv lub nab yas thiab ib pob khob noom ua txuj noj khob noom xwb. Thaum ntawd kuv niam tais yeej muab kiag ib lub xov tooj, cov xov tooj uas Nokia rau kuv nqa rawv mas kuv niam tais yeej hu rawv kuv xwb, kuv caij tsheb npav los yog tsheb lus me mus xa yeeb rau ub rau no. Lub sij hawm ntawd cov nyiaj uas daim 50 phav mus rau ib xees ntawd twb tsis tau tawm, tsuas muaj txij cov 20 phav nqis los mus xwb. Thaum mus mas nqa ib qho tshuaj me me ntawm tes mus xwb, tiam sis thaum los mas nqa tsheej hnab tsaj nyiaj xwb mas ua rau yus yeej tsis tau luag li. Hlob luaj no ces yeej yog pom tsheej hnab tsaj nyiaj tiag tiag, yog ua lag ua luam rau kuv niam tais lawm. Kuv niam tais yeej hlub hlub kuv thiab yeej txib kuv mus ua hauj lwm rau ub rau no, yeej mus xa tshuaj rau ub rau no. Thaum kuv niam tais lawv thiab ua ua lag ua luam li ntawd tau muaj ib nyuag ntu tom qab uas lawv muaj peev lawm, ces lawv mus ua lwm tsav lwm yam, yuav ntaub yuav xov muag, ua lwm tsav lwm yam muag tshuaj lawm xwb. Ho txoj kev ua yaj ua yeeb ces lawv kuj muab tso tseg lawm. Thaum ntawd kuv tuaj nrog kuv niam tais lawv nyob, kuv muaj hnub nyoog 16 xyoo lawm uas yog niam tais lawv pib tso tseg yaj yeeb. Tiam sis ua ntej ntawd, ua ntej thaum kuv yuav tuaj, kuv niam tais lawv yeej ua yaj ua yeeb los lawm ntev ntev thiab. Ua rau kuv niam tais tus tub hlob mas twb tiv yeeb tag, twb tiv yeeb dawb tag li. Thaum ntawd tus ntxhais uas tuaj ua tus ntxhais qhev tus vaj tus tsev ntawd nrog rau kuv niam tais tus tub hlob ntawd, nkawd cia li ho sib nyiam thiab lauj. Nkawd cia sib nyiam thiab ces tej hmo nkawd sib tham sib tham mus ua si rau ub rau no mas kuv niam tais noog mas yuav cas nrog npuag npuag npog txij tog tij peg hais tias yog yus tsis pom thiab tej thaum ces hais tias tsis nyob lawm mus saib niam thiab txiv xwb. Tiam sis mas qhov tseeb tiag twb tsis yog, yog ob tug muaj kev sib hlub sib tham es ob tug mus ua si ua plees ua yig lawm xwb. Nyob nyob tom qab no kuv ho mus tom teb, kuv mus nyob tom teb, ces niam tais tus tub hlob ntawd lub npe hu ua Tub Xais no. Tub Xais tuaj txog hmo ntawd, ces thaum ntawd mas peb cov niam txiv los yog cov kuv niam lawv ntiav tuaj mus zov teb ntawd mas lawv yeej muaj lawv ib lub tsev rau lawv nyob, ho peb lub tsev tom teb mas peb yeej muaj peb ib lub tsev thiab. Ces tom teb tod mas tseem muaj hav zoov loj loj, hav zoov nuj txeeg. Yog kuv niam tais lawv cov tub tuaj ces lawv yeej mus yos hav zoov ib chim ib chim mas lawv thiaj li los pw. Hnub ntawd Tub Xais tau mus yos hav zoov thiab twb lig lig twb yog 9 moos tawm lawm. Tub Xais mam los khob khob qhov rooj, Tub Xais mam los tsa kuv hais tias qhib qhov rooj os Nkauj Seem. Ces kuv thiaj qhib qhov rooj rau Tub Xais. Kuv hais rau Tub Xais hais tias koj puas tshaib plab, koj puas tau noj mov tij? Tub Xais hais tias kuv tshaib plab kawg li, ua hmo noj soj, nej noj dab tsi xwb? Ces kuv thiaj li los npaj ib qho nyuag zaub nyuag mov rau Tub Xais noj. Tom qab Tub Xais noj hmo tag ces Tub Xais kuj mus da dej los. Hmo ntawd nyob rau hauv lub tsev hauv yog muaj wb ob leeg pw xwb. Thaum kuv mus pw lawm kuv kuj tsis xav dab tsi, vim Tub Xais nws kuj tsuas yog kuv ib tug nus thiab xwb. Tiam sis kuv tsis paub hais tias Tub Xais nws ho xav li cas rau kuv thiab. Thaum twb pw lig lig lawm thaj tsam li ntawm 10 moos ntawd ntag, ua cas Tub Xais cia li sawv tsees tim nws qhov chaw pw los nrog kuv pw kiag ntawm kuv qhov chaw pw. Ces kuv hais tias Tij Xais, es cas koj ho los nrog kuv pw na? Ces Tij Xais hais tias twb yog no no kuv thiaj los nrog koj pw xwb mas, cia li phim ua luaj li puag nyuam li. Ces kuv kuj xav hais tias yog yus niag nus xwb ces kav liam mas, nyaj tsuas yog no no nws tiag nws thiaj los pw xwb. Ua cas pw pw ib pliag nws cia li los nrog kuv rub kuv daim pam vov thiab. Tib nyuag pliag xwb ua cas nws cia li muab kuv khawm li lawm ntag. Kuv tias, ua cas koj mus cuaj txawv tas npaum li, hmo no yog koj ua cas na, koj nqhis nyab heev los? Kuv yuav hais kiag li ntawd ces nws tias, nqhis los nqhis yog nqhis nqhis koj. Kuv tias, ua, koj vwm ua, koj cia txiav yeeb los. Ces yog li no tub Xais cia li muab kuv khawm kiag. Thaum ntawd ces tub Xais cia li ua cuag li yog tub Xais poj niam li ntag. Kuv tsis pom qab yuav ua cas li, kuv thiaj xav hais tias, ua cas mus txawv tag npaum li thiab, kuv tsis nkag siab li lawm. Ces hmo ntawd kuv txoj kev nkauj xwb tag rau tub Xais li lawm. Tom qab ntawd ces tub Xais nquag nquag tuaj tom teb, ces wb txoj kev niam txiv tsis paub hais tias muaj pes tsawg zaus li lawm. Ces thaum kuj hais tias tub Xais tuaj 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 ces kuv yeej ntxias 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 tub Xais txiav yeeb lauj. Ntxias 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 tsis pub tub Xais haus yeeb li ntag. Ces ntxias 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 twb tau muaj rau xya lub hli tom qab ntawd, ces tub Xais kuj tsum yeeb zuj zus lawm, kuj pom tau tias nws kuj pib raug zuj zus tuaj lawm thiab. Ces thaum ntawd ces txog lub hli thib xya ntawd ces ua cas kuv cia li txawv txawv kuv thiaj niam coj khaub ncaws li thiab lauj. Tiam sis thaum ntawd ces tub Xais wb ho sib tiv thiab lauj. Ho tus ntxhais uas nyob tom tsev yog tus ntxhais qhev ntawd los nkawd ho sib tiv thiab lauj. Ces nyuaj siab tiag tiag, peb lub neej ces ntxhov quav niab, tsis tias mus nrhiav tus sab nraud thiab ho cia li los sib tiv hauv tsev ces tseem tshaj los xab dees movie lawm thiab. Muaj tej hmo ces kho kho siab ces kuv yeej caij kiag thaum ntawd mas kuv niam tais los muaj muaj mas lawv yeej muaj cov tsheb cav npij loj loj. Kuv caij tsheb mus puag tom teb twb tsaus tsaus ntuj, kuv caij tsheb mus kho kho siab ces kuv caij tsheb mus kuv tseem mus ntog tab sis ces thaum kuv mus ntog ces raug kuv sab sab ces kuv lub cev pom ntws ntws ntshav ces kuv thiaj li hais rau tub Xais ces tub Xais coj wb mus tom tsev kho mob ces kws kho mob hais rau tub Xais tias puas yog koj poj niam. Ces thaum ntawd tsis teb los tsis paub ua cas ces lawv cem cem tub Xais tias ua cas koj tus poj niam es lub cev twb xeeb muaj me nyuam koj tsis ua saib, koj tsum tau saib zoo qhia nws ho zoo no muaj teeb meem cov nkuaj tag lub neej txoj sia lawm. Ces thaum ntawd ces ob yog tu siab tiag tiag, tsis pom qab yuav ua cas wb ces nyias quaj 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 nyias xwb. Ces tub Xais mas hais rau kuv tias ua cas koj ho tsis qhia kuv. Kuv hais rau tub Xais hais tias lwj lwj siab kuv twb tsis tau qhia rau koj, kuv yeej paub kawg. Kuv twb mus muab pas ntsuas tag lawm es kuv twb paub kawg tab sis kuv tsis tau qhia rau koj. Thaum ntawd ces tub Xais lub kua muag poob tsis tu, ho kuv lub kua muag los poob tsis tu. Nyias tu tu nyias siab tag zog yeej tsis pom qab yuav ua cas. Wb tau pw hauv tsev kho mob ib hmos mam li tau tawm los. Lawv yeej tsis qhia txog rau niam tais lawv paub txog tej xwm txheej ntawm no kiag li. Ces ua ua ces tom qab no tub Xais wb kuj tau tuaj mus ncig ua si rau tom tej tus taj koom xis tej hav dej zoo nkauj los wb yeej tau tuaj mus ua si tag. Thaum ub ces tub Xais mus nrog tus ntxhais qhev ntawd ua si lawm ces yus nim dag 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 rau niam tais. Tsam no ces txog yus thib ces xyov ntshe tsis muaj leej twg npog yus li lawm. Ces tub Xais tsum tau kiag yeeb lawm. Ces tom qab no vim txoj kev sib hlub npog tsis tau li lawm, ces ua ua ces tub Xais cia li ho mus yuav, vim tias niam tais lawv yeej tsis tau paub tseeb tseeb hais tias yog wb sib tham lawm thiab, cia li nyiag sib tham xwb. Ces tub Xais los cia ho mus tiv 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 tus ntxhais uas lawv coj tuaj zaub mov noj hauv tsev ntawd, ces nkawd sib sib tiv ces nkawd cia ho sib yuav thiab los. Ces thaum ntawd lwj siab tas zog, lwj lwj siab heev li, tsis pom qab yuav ua cas li, ces kuv thiaj tau tawm hauv. Kuv niam tais lawv khiav tuaj mus saib kuv lub neej puas kaj siab. Kuv thiaj li khiav tuaj mus nyob rau nroog Vias Cas. Thaum ntawd mas kuv niam tais lawv yeej muaj muaj, ces nyiaj niam tais yeej muaj muaj rau kuv, ces kuv yeej yuav tau ib txoj saw kub loj loj muaj plaub npaj diam. Tiam sis mas kuv tuaj nyob rau nroog loj loj, ces kuv tsis muaj nyiaj. Ces kuv muab kuv txoj saw ntawd coj los pauv yuav noj yuav haus thiab pauv xauj tsev nyob. Tom qab ntawd Tub Xais yeej tuaj nrog kuv ua si, wb tseem ncig mus ua si rau tom thaj luam los tom dej Nab Khoom los qhov ub qhov no. Ua rau Tub Xais poj niam twb tuaj nrhiav los yeej nrhiav tsis tau wb li, wb muab tej xov tooj piv tag. Kuv tsis paub hais tias txoj kev sib hlub ua cas cia li ho los zoo li no thiab. Tiam sis Tub Xais poj niam thiab Tub Xais nkawd ces nkawd cia thab muaj me nyuam li, twb ua ua neeb kho los yeej tsis muaj li thiab. Ces ua ua tom qab no, tu sab nraud ces yuav tsis cuag tus hauv tsev. Thaum ntawd ces ua rau niam thiab txiv los yeej paub tag nrho. Lawv tej kwv tij hauv tsev yeej paub tag tias yog Tub Xais wb sib tham li lawm thiab. Ces ua ua muaj ib hnub kho kho siab li, Tub Xais tuaj, Tub Xais muab tau ib qho nyiaj rau kuv, kuv mus muab kuv cov plaub hau zam tib co niag liab ploog cia niag maum pob laib. Thaum ntawd lawv noj tshoob ces kuv yuav tau mus thiab. Hnub ntawd Tub Xais thiaj hais rau kuv hais tias, yog hais tias koj xav tuaj mus rooj tshoob no ces koj tsij mus muab koj cov plaub hau coj mus zam dub kom tag koj mam li tuaj, ho tsis li ntawd ces koj tsis txhob tuaj kiag li. Ua rau kuv tseem tau rov qab mus muab kuv cov plaub hau mas zam dub tag nrho kuv thiaj tau rov qab mus hauv lub tsev tshoob hauv. Thaum kuv mus txog yeej tu tu siab kawg li os. Txoj kev nkauj nraug es los nrog rau luag tus niam. Txij li lub rooj tshoob ntawd los ces kuv ua ib siab, txawm Tub Xais wb yuav sib nco npaum cas los Tub Xais nws twb muaj nws ib tug niam tsev lawm. Kuv thiaj tau xav lawm hais tias kav liam, kuv tsis txhob nrog Tub Xais ntxiv lawm. Tseem yuav nco nws npaum li cas los yuav tau ua ib siab, vim yog yus yog tus sab nraud xwb, yus tsis yog tus hauv tsev es tsam luag ntxub ntxub yus li. Txij ntawd los ces Tub Xais wb txoj kev hlub tsuag lawm zuj zus, tsuag lawm zuj zus, wb tsis sib hu ntxiv li lawm. Nyob nyob kuv txom txom nyem kawg li, kuv tsis pom qab ua li cas li, kuv thiaj mus tso duab hauv toj siab tham Hmoob. Thaum ntawd kuv kuj ntsib ib tug Hmoob nyob rau Australia. Tus nus Hmoob no kuj yog ib tug nus Hmoob uas zoo kawg nkaus li. Nws tau los tim teb chaws Nplog no thiab tau los ntsib kuv, vim kuv txoj kev liam ib zaug lawm, kuv ces tseem tshaj tus poj laib lawm thiab. Yog hais tias zoo li tus poj laib lawm ces lawv hais los lawv hais ib ntus xwb, lawv nkees hais lawm ces lawv tsis hais lawm. Thaum ntawd kuv tus phooj ywg no tau los tim Australia los, kuv yeej nrog nws sib tham sib tham. Poj niam thiab txiv neej ces sib tham ces ua nkauj ua nraug nkaus xwb tsis muaj lwm yam li. Wb tau mus pw npab phav, thaum ntawd ces yeej tsis nco qab qhov uas yuav pov thaiv yus li thiab. Kuv tus hluas nraug los nyob tau li ob vas thiv xwb ces nws rov qab mus nws lub teb lub chaw lawm. Tsis paub hais tias wb txoj kev nkauj nraug nws muaj pes tsawg zaus, nws muaj pes tsawg lub npab phav, twb tsis suav txheeb lawm thiab. Tom qab ntawd tau ib nyuag ntus ces ua cas kuv mloog kuv lub cev tsis yog cev hluas nkauj lawm thiab, ces zoo nkaus li tiam sis nruab nkaus kiag ib tug me nyuam lawm thiab. Thaum ntawd kuv thiaj tau hu rau nws hais tias yog kuv muaj nws tus me nyuam lawm. Nws thiaj li hais tias yog li ntawd ces kom kuv ua siab ntev nws mam li los. Thaum ntawd kuv nyuaj nyuaj siab tas zog, twb tau muaj kiag ib lub hli tom qab los pheej tsis txawj hnov nws hais tias nws yuav los li. Kuv nyuaj siab heev li, kuv tsis pom qab ua cas. Kuv thiaj li ua ib siab mus muab nws tus me nyuam tshem tawm pov tseg lawm. Yog li kuv txoj hmoo phem ua luaj li thiab, kuv nyuam qhuav mus tshem kiag tau muaj ob hnub xwb, ces ua cas Tub Xais ho los tshwm kiag rau teb chaws Nplog no, los poob pas kiag tom tshav dav hlau Vaj Tais. Kuv hnov ib tug xov tooj txawv txawv hu tuaj, thaum kuv txais ces yog Tub Xais. Thaum ntawd ces Tub Xais los txog kuv yeej tsis hais tau ib lo lus li, kuv tsuas muab qhov quaj coj los lwv xwb, kuv yeej tsis tau qhia rau Tub Xais li thiab. Tau ob hnub tom qab, kuv ib tug viv ncaus tau hais rau tub Xais hais tias, kuv yeej muaj tub Xais tus me nyuam tiag, tiam sis mas kuv twb muab tshem pov tseg tau muaj ob hnub no lawm. Ua rau tub Xais tu siab tshaj plaws li. Tub Xais thiaj li tau ya dav hlau rov qab mus tub Xais lub teb chaws, uas tub Xais yeej tsis khuj tsis qhia kuv paub li. Tom qab ntawd kuv tus viv ncaus ntawd mas hais rau kuv xwb, mas ntuj, thiaj yog txawj tw kuv siab tiag tiag. Ua cas ib sij huam xwb kuv lub neej yuav los mus tsaus ntuj nti li. Kuv yeej tsis pom qab yuav mus rau siav rau qhov twg. Lub sij hawm no kuv txom nyem tshaj plaws nkaus li. Kuv yeej tsis pom qab yuav muaj txoj sia los yog mus piav qhia rau leej twg. Kuv tsis tau luag rov qab mus pem kuv niam thiab kuv txiv lawv li lawm. Kuv xav hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv tso kuv tuaj, es yog kuv yuav tuaj ua ib tug neeg txim txiaj hlo, ua ib tug neeg zoo es kuv mam rov qab. Ho yog kuv tuaj ua tib tug neeg liam ntsuav li no xwb, ces ntshe kav liam kuv tsis txhob rov qab. Txij li thaum ntawd los twb tau muaj li ntawm plaub tsib hlis tom qab lawm, kuv thiaj xav lawm hais tias sim me neej no tau ua poj laib lawm ces laib kom kawg nkaus seb nws ho yuav zoo li cas. Twb nyob nyob los tom qab no tau muaj peb plaub lub hlis uas kuv twb to taub lawm. Kuv tsis pom qab yuav ua li cas li, kuv thiaj rov qab mus tso duab rau hauv toj siab. Kuv tau tham mob Meskas, kuv ntsib thawj tug uas kuv tus txiv tam sim no kiag, kuv yeej hais lus thov txim tag nrho rau kuv tus txiv ntau ntau vim kuv lub neej yeej muaj li no tiag. Ua ntej no los kuv yeej qhia rau kuv tus txiv lawm, vim hais tias kuv tsis qhia los nws yeej paub. Saib kuv tus neeg lub cev lub xub ntiag ces muag npaum nkaus li dej lawm xwb, es leej twg yuav mus ntseeg hais tias kuv yog ib tug zoo neeg. Kuv yeej hais rau nws tag tag li lawm, yog nws txaus siab los kuv kuj mam yuav, ho nws tsis txaus siab los xij kuv yeej tsis hais li cas. Tiam sis kuv tus txiv los nws kuj yog ib tug yawg nrauj thiab nws twb muaj ob tug me nyuam lawm, nws kuj tsis xav li cas, vim nws los kuj txom nyem txaus los lawm thiab. Peb ua tib neeg nyob cas ib leeg yuav ntsib ib txoj kev tsaus ntuj. Thaum kuv paub nws, kuv tuaj nyob hauv Vias Cas mas txom nyem kawg kiag li, tsis paub mus ua zog dab tsi, tsuas yog tham Hmoob es taij nyiaj thov nyiaj xauj tsev nyob xwb. Muaj tej thaum kuv yeej them tsis tau tsev mas txog peb plaub hlis them tsis tau, ua rau tus tswv tsev chim dhau heev li lawm. Nws tseem tuaj muab koj ces xauv kiag lawm thiab. Tshuav kuv tej tub, tej TV nyob rau hauv ces nws yeej muab ywm cia tag li. Vim tau peb plaub hlis kuv tsis muaj nyiaj yuav mus them rau nws nqi tsev li lawm. Ua ua kuv ua neeg nyob hauv loj hauv laib xwb, ces nkuaj thaum kuv ntsib kuv tus txiv no, ces kuv yeej thov nyiaj thiab hais ncaj qha rau nws. Wb sib paub kiag thawj zaug hnub ib hnub ob hnub peb xwb, ces kuj yog muaj hmoo kawg nkaus nws kuj xa xa nyiaj los pab kuv, kuv thiaj li nyob tau ib hnub dhau mus ib hnub. Tom qab wb sib paub ntawd tsis ntev xwb, kuv tus txiv no nws thiaj li tau los teb chaws Nplog. Thaum nws los txog teb chaws Nplog, los yog thaum nws los txog tim Npas Koj ces nws tau hais kom kuv mus tid. Kuv thiaj li tau mus puag tim Npas Koj mus tos nws thiab mus ua si nyob rau sab Thaib teb. Wb kuj tau mus ua si nyob rau sab Thaib teb yam lom zem xauv npo, cuag yam li twb nyob rau ib lub ntuj tshiab. Thaum wb mus ua si nyob tau ib vas thiv ntau tim Npas Koj, zoo nkaus li kuv mus pom lub ntuj tshiab, pom lub teb chaws tshiab, pom txhua yam txhua tsav tshiab tag. Zoo nkaus li kuj pom txoj kev kaj siab tuaj los ho ntau. Kuv tseem yuav saib tej thaum wb mus da dej, tej zaum nws tsis paub, tiam sis kuv saib kuv lub ntsej muag, nws kuj tshiab tuaj los ho ntau. Tom qab wb ua si nyob rau hauv Npas Koj tag, wb thiaj los rau Vias Cas thiab wb los mus pem kuv niam thiab kuv txiv lawv. Kuv tus txiv los hais kwv hais tij los thov yuav kuv tag. Tom qab ntawd nws thiaj li tau rov qab mus teb chaws Amelikas lawm. Thaum ntawd ces kuv rov qab mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob rau puag pem toj siab lawm. Hais txog kuv niam tais uas kuv tuaj nrog lawv nyob ntawd ces peb yeej tsis sib noog moo puag thaum hnub uas kuv tau tawm hauv lawv lub tsev los lawm. Ho los los lawv yeej tsis tuaj saib kuv niam thiab kuv txiv lawv li vim lawv nyob deb deb puag pem toj siab. Ces thaum kuv rov qab mus kuv kuj kho kho siab kawg nkaus. Ua neej nyob yus tuaj nyob rau hauv nroog, tuaj nyob rau qhov chaw vam meej, es yus rov qab mus nyob pem toj siab mas ua rau yus txom nyem tshaj lwm leej lwm tus li. Vim hais tias luag tsis pom li yus pom, luag tsis paub li yus paub, luag tsis tau ntsib li yus ntsib mas yeej tsis paub nyob tag nrho li. Yeej ceeb ceeb laj kawg nkaus. Niaj hnub mus pub qaib pub npua, hlais zaub nyuj, tsuav zaub nyuj, mus tom teb hlais nplej dob nplej es pob kws khawb qos los pub qaib pub npua, es yeej kho kho siab kawg nkaus li. Kuv tus txiv kuj hais rau kuv hais tias yog hais tias kuv kho kho siab ces kom kuv tuaj nyob nram nroog los tau, tuaj nyob hauv tsev xauj los kuj laib ib yam nkaus. Tiam sis kuv hais tias kav liam, dab tsi los yog nyiaj xwb, tsis ntev xwb koj twb yuav los tos kuv lawm ces kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv los nyob los tau. Kuv twb tsis yog yuav nyob mus ib txhis, kuv tsuas yog nyob tas lub caij lub nyoog xwb es kav tsij laig tej ntaub ntawv es kuv mam nyob tos koj. Thaum ntawd lub sij hawm uas rau lub hli zoo nkaus li ntev npaum nkaus rau lub xyoo rau kuv li. Twb yog hais tias muaj tej me yau muaj niam muaj txiv rov qab mus nrog lawv khwv noj khwv haus. Peb txom txom nyem kawg li, tiam sis kuv tus txiv nws kuj xa me ntsis nyiaj los pab los yug los yoom peb thiab. Kuv niam peb kuj ua tau teb cog tej me taum nplej, tej me toob ntoo, tej me kab tsib los mus rau tej xwb kuab. Ces hais txog zaub noj xwb yus lam xawb xawb xwb los tau, tiam sis hais txog dev zoo ces zoo. Ces tej thaum kuv tus txiv xa nyiaj los, kuv thiaj li mus yuav rau kuv niam thiab kuv txiv lawv tau siv. Cov laus ces nyob pem toj siab xwb, tsuas yog khwv tau mov noj plos mov noj xwb. Ho hais txog lwm tsav lwm yam ces kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus li rau lawv. Tej thaum ces ntses noj twb tu pluas, roj noj twb tu pluas. Tsuas yog kuv hu kuv tus txiv ces nws xa nyiaj los kuv mam li mus yuav rau peb noj xwb. Thaum uas kuv rov qab mus txog pem vaj pem tsev es mus nyob tau muaj tsib rau lub hli ntawd, kuv mam saib kuv tsev neeg sawv daws zoo nkaus li tus twg los tus cav puv puv tuaj. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd zoo nkaus nkawd txawv qub thaum kuv nyuam qhuav los txog ntua ntawd lawm, zoo nkaus li nyob nyob muaj daim tshiab nrog luag tawm rooj, ho nyob nyob los zoo nkaus li ntsej muag tshiab tuaj. Yav tag dhau los, thaum yus tseem me, pom zej zog luag ua noj ua haus, ces zoo nkaus li luag twb tsis tshua hu, vim hais tias yus txom txom nyem, es xyov luag hu yus mus noj ob peb pluag, puas muaj ib pluag uas yus tau hu luag, es zoo li twb tsis tshua pom luag hu pes tsawg, zoo li yus twb nyob kiag ntawd los zoo li lawv twb ho hla dhau. Tiam sis tam sim no zoo nkaus kuj kheev los lawm ho ntau. Lawv ua noj ua haus, kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj yeej tau tawm rooj nrog luag. Ho ua noj ua ub ua no los zoo nkaus li lawv kuj nco qab tuaj hu txog yus thiab. Peb lub neej kuj sawv los lawm deb txij thaum kuv paub kuv tus txiv thiab kuv tus txiv tau pab txhawb peb. Nyob tau rau lub hli xwb, kuv tus txiv thiaj li ua tsuag tsuag ntaub ntawv los tos kuv, wb mus teb chaws Amelikas lawm. Thaum wb tuaj xam phaj kuj tsis muaj dab tsi nyuaj thiab. Thaum wb tuaj nyob rau Amelikas no, kuv kuj tau tuaj pab kuv tus txiv khwv me ntsis dog dig, thiab thaum ntawd wb ho muaj me tub me nyuam coob coob. Kuv niam pog lawv tsis muaj me nyuam ces lawv ntshaw me nyuam li. Kuv ces yog tuaj ua me nyuam rau lawv nkaus xwb li. Wb twb muaj peb tug tub ho ob tug ntxhais, ces kuv tus txiv cia kuv nyob hauv tsev tu me nyuam xwb, ho kuv tus txiv mus khwv rau peb noj nkaus li xwb. Kuv tsis tau los saib kuv niam thiab kuv txiv. Kuv ncaim teb chaws Nplog mus ntshe twb yuav muaj 18 lub xyoo, tiam sis tshuav ib qho zoo, Txawm kuv tsis tau los los kuv twb tos tau kuv tej txheeb ze tej me viv ncaus hauv vaj hauv tsev tuaj nrog kuv nyob thiab tuaj txhawb los ua tau lawv lub neej mus lawm deb deb tag zog li. Es kuv ua tsaug ntau ntau rau koj kuv tus zoo txiv, kuv lub neej txom nyem tag npaum li no, vim yog muaj koj txhawb es kuv thiaj zoo li no thiab. Tsis tag li ntawd, thaum muaj lo lus faj seeb mus rau kuv niam tais yawm txiv uas tau tu kuv thiab kuv tau ntsib txhua yam txhua tsav, nrog rau kuv tus phooj ywg los yog kuv tus hluas nraug neb lub neej, yog tsis tau muaj me nyuam los thov kom neb ho muaj me tub me nyuam thiab es los hnub laus thiaj tau kev txib os mog. Cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav tau ntsib kev noj qab nyob zoo. Es ib tsoom mloog sawv daws, zaj ntawm no yog kuv zaj dab neeg nyob rau hauv kuv lub neej, es kuv los muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke laug hnub laug nyoog nyob rau saum huab saum cua no xwb. Tsis ua li cas, kuv twb tau kev tso cai los ntawm kuv tus txiv, vim nws twb muaj nws ib lub neej, nws yeej paub txog txoj kev txom nyem lawm. Tsis muaj teeb meem dab tsi hais txog rau wb, vim peb ua tib neeg nyob ib leeg yeej muaj ib qho kev nyuaj siab ntxhov plawv. Es ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus, tseem siv lub sij hawm yog muaj nuj nqis tshaj plaws los nrog kuv mloog kuv zaj dab neeg. Muab hais los ces ib chim zoo nkaus twb tuag ib tsam, ib tsam zoo nkaus li mam li rov qab los hnov. Tiam sis tam sim no ces kuj ua neej tsheej neeg li teb li chaw lawm thiab os. Ib tsoom mloog sawv daws, muaj lo lus zoo siab ntau thiab ua tsaug ntau rau tus viv ncaus koj zaj dab neeg uas tseem coj los tso los yog coj los rau kuv ua tus niam laus tau tshaj tawm rau peb sawv daws tau mloog ua ke thiab. Vam thiab cia siab hais tias koj tsev neeg yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thiab ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, ua tsaug ntau nej tseem siv lub caij lub nyoog yog muaj nuj nqis tshaj plaws los nrog peb mloog tus viv ncaus no lub neej thaum pib mus txog rau thaum xaus los yog hais tias los txog rau niaj hnub niam no. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab haus huv, peb li sib ntsib dua. Thiab ib qho nej ho pab nias subscribe los yog nias lub tswb rau kuv thiab, pab nias tiv tam los yog nias lub tswb rau kuv. Muaj lo lus zoo siab thiab ua nej tsaug ntau. Peb mam li ho sib ntsib dua lawm nej lwm zaus. Thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev nyob xeeb nrog rau lub xyoo tshiab 2020 uas yuav tab tom tshwm sim los tom ntej yam sai sai no. Cov muaj qoob muaj loo los thov kom tsuas tiav, kom tsis txhob muaj kev nyuaj nyaj xeeb dab tsi rau txhua leej txhua tus. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.